Onde lah lamo indak ka rimbo sayang oi. Tibo di rimbo rumpuik lah tinggi. Alah saminggu pulo ari puaso, sampai kini indak dapek pitih doh, Malintang oi. Alah, Malintang lah. Onde, Mitam tibo, Mitam. Ambo mangenalkan Kebutin caleg kito bisuak. Caleg lo liak. Bajalan lo liak. Ilang lo liak. Ulang jo model yang dalu baliak. Ndak bisa doh, Mitam. Kalau zaman kini, Mitam, masyarakat di siko ko, Mitam, alah trauma dek caleg, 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 caleg. Jadi, katiko inyo nio manjabat, nyo dakek masyarakat, nyo dakekan, janji ko, janji ten. Tapi hasilnyo, setelah nyo duduak, ndak ka kena jo kami-kami lai doh. Jadi, caleg a lo ko? Caleg DPR RI dari Partai Tambahan. Saya Tin Ningsih, caleg dari DPR RI dari Partai Tambahan, mohon dukungan dari Ibu. Caleg DPR RI lo liak, ulang lo liak, mode nan taun dulu lo liak. Kami sado di siko alergi, alergi dengan caleg-caleg DPR RI ko. Indak ado sesuai perkataan dengan perbuatan. Janji sembako, janji baju, janji jilbab, janji jalan-jalan. Pokoknya tenang, kalau saya sudah duduk, kehidupan nyaman. Kalau saya sudah duduk, semua rakyat merata. Kiro marata dek bansaik, marata indak pitih. Kok ado baju buka, alun ado kali kabukuan tu. Ari bulan puaso, mancaleg, mancaleg salah sorang. Oh, kalau tu tu. Ha, justru iko ko, iko yang mambuek cuik uduah. Diagiah pitih, disogok jo pitih. Kecek bisa masyarakat ditulak pitih ko? Ndak bisa doh, Mak Itam. Gara-gara pitih ko lah, gara-gara sok-sogok model ko ko lah, rakyat menderita. Dijanjikan ini, akhirnyo itu. Dijanjikan itu, akhirnyo ini. Jadi kami sebagai masyarakat ko pusing, Mak Itam, pusing model itu. Ha, tambah lo ciek lai. Bara nan kami Itam agiah pitih ko, nan kami indak bisa dibali doh. Harago diri kami ko indak bisa dinilai jo pitih doh. Jadi kalau seandai Mak Itam mintak suaro ka kami, indak bisa. Alah trauma. Indak akan mungkin kami ka maagiah suaro untuak urang ndak kenal mode ko. Oh, ndak bisa doh. Ha, batambah lo pitih ciek lai. Jadi kalau mode ko mah Mak Itam, kalau Mak Itam mancari ambo jadi tim sukses, pengikut ambo se banyak. Iyo kecek ambo, iyo kecek urang ko. A kecek ambo, a kecek urang ko. Mulai dari ujuang sinan, ujuang situ, iko RT, RW ko, ambo macik, ambo ketua dalam sagalo ketua. Ketua seni-seni, ketua kue-kue, ketua makanan, ketua sagalahnyo ambo. Kalau kecek ambo, kalau kecek ambo model iko, iyo kecek ambo, iyo. Indak kecek ambo, indak. Jadi ndak bitu doh, Mak Itam. Jadi kalau seandai Mak Itam nio mandukung ibu ko, jadi kalau Mak Itam nio mandukung ibu ko, ambo kenalkan beko jo sanak ambo, jo kakak ambo, jo ipa ambo, jo mintuo ambo, ya, Bu, ya. Jadi ibu acok-acok kamari, Ibu. Jan taunyo ibu di kota sajo. Ibu kunjungi dari rumah ka rumah, dari rumah A, rumah B. Jadi kan ambo bawa ibu ka tangah sawah gitu. Ndak baa doh. Jadi kalau ibu ka tangah sawah beko, ambo yang mantan ibu beko mah. Tapi yo, jan sampai di siko se, Bu. Sampai bilo-bilonyo, Bu. Ibu janji tu benar-benar janji. Jan beko janji tinggal janji. Ibu bye-bye, assalamualaikum. Ndak bisa mode itu doh. Kalau ibu ka kampuang ko, Bu, ndak samo mode di kota Jakarta doh, Bu. Bayo ka kampuang ko mah, Bu. Ibu harus pandai mendekatkan diri. Bantu kita ya, Bu, ya. Pokoknya saya percayakan kepada Ibu di sini. Pokoknyo tanang, kalau ibu tibo di siko nanti, ingin mengadakan sosialisasi, telpon Mimi. Asal lah sampai ka tangan Mimi perintah, aman. Mode iko tiok ari kan asik tu. Asik, tibo urang mantan pitih, awak bisa mancaliak HP. Ha. Sia bisuak lai, yo. Bisuak ko urang, yo. Ko tibo DPR RI ciek lai. Ko tibo dari partai tambahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Onde. Sanang ati kau? Uda. Iyo. Ha, baa ndak ka sanang dek Uda. Ha. Ko ado ko. Pitih, Mak. Ha. Jaleh ka ambo lu, dari ma dapek pitih kau dek kau, lai ndak pitih kau cilok. Oi, Uda. Elok, Elok muncuang Uda se, kini batuduah mancilok. Bulan puaso kini Da, baramal kini Da, indak mancilok-cilok Da. Pitih ko dari timnyo caleg DPR RI dari Partai Tambahan. Ah, itu nan ambo mukasuik yo. Berarti ndak di ambo mukasuik, di ambo jaleh tu mah. Dari ma sumber pitih ko? Dari salah seorang caleg DPR RI dari Partai Tambahan. Betul. Nah. Tumben Da santiang. Kalau dahulu kau anti partai ko, anti caleg ko, kini baa kok namuah kau? Nan penting kini ko alah tasumbek awak Da. Alah tasumbek kahidupan awak, alah bisa nan sumbek ko jadi lapang. Ah, jadi kini ko, kebetulan kawan lamo ambo, Mak Itam namonyo mah. Inyo tim sukses dari Ibu DPR RI tu. Namonyo Ibu Tin Ningsih. Ha. Kau sakaseroan se manarimo pitih urang tu. Beko tangguang jawab sia? Kan ado aka kau namonyo tu doh. Mati dirian kau namonyo tu doh. Ha. Kini ndak dok pikia doh Da. Mau jadi tim sukses ambo, mau indak jadi tim sukses ambo. Nan pitih caleg-caleg ko berserakan Da. Berserakan tidak ado manfaat beko. Ancaklah ambo lai. Pado si B dapek, si A dapek, ambo dapek, rugilah ambo. Mau inyo duduak, mau inyo ndak duduak, tu ndak urusan jo ambo doh Da. Nan penting tugas ambo, inyo agiah pitih, ikhlas inyo, ambo manarimo. Apo hubungannyo, mau sucuak inyo, mau indak, terserah ambo lah. Tu hati nurani ambo. Pokoknyo bialah baserak pitih tu ka si A, ka si B, ka si C bagai. Pokoknyo kau ndak bisa manarimo doh, ndak buliah manarimo pitih tu doh. Tangguang jawab moralnyo di ma kalatakan? Lai picayo ka? Beko ka ndak dapeknyo suaro siko ko. Akau jadi sia lai, ambo tu barendong dek laki kau. Ah, beko tasabuik tu dah. Maso bini malintang tu indak salasai doh. Maambiak pitih urang se. Pokoknyo kau ndak bisa manarimo tu, ndak talok, ndak sampai di duit pitih 100, 200 tu doh, Mi. Ndak picayo kau tu. Kalau kau ingin mansukseskan pemilu, ndak takah iko caronyo doh. Alih nak kau tu. Ndak paralu main sogok doh. Ndak paralu manyogok doh. Ndak lo paralu awak manarimo sogok doh. Leleh nak kau tu, kalau ingin mansukseskan pemilu, jujur, adil, itu nan mansukseskan pemilu. Indak sogok manyogok ko nan mansukseskan pemilu doh. Lah tantu nak kau tu. Uda ndak mangarati Uda doh. Oh, nan inilah, nan jujur, nan sagalo lah, oh, nan pemilu lah. Ambo ndak mikian itu doh. Nan jaleh ambo ka masak ka dapua lai ko. Ko pasiap dulu Da. Ha. Apo yang kakek mau pitih ka, Bang? Ambo lah ilang tau ni. Ambo kapatang ko Mimi tu lah pernah bajanji jo ambo. Ha. Maksudnyo, nyo lah anti partai tu. Lah anti caleg tu. Ha. Ah, kapatang ko tibo lah Mak Itam buliah. Tu. Hanyo bao lo caleg DPR RI je. Partai apo, partai? Keceknyo partai tambahan, lai ko lah tadaftar partai-partai ko. Sia nan buek partai dah. Lah tantu dah, ambo dah. Partai tambahan. Iyo, partai tambahan namo keceknyo. Acik tanyo ka Tampan, kok lah tahu partai tambahan tu apo lah. Ah, itu nyo. Lah, tu sabuik nan ado Tampan dah. Ado nyo, ojak-ojak lah, ha. Ma. Tu, ha, batua, tapi jadi lah. Ha. Mano Ari, Ari nyo? Dah, Ari, Ari, Ari lah, dah, dah. Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah. Tidak salah bunga lembayu. Ah, ya. Bunga kejorat kembangnya mekar. Tidak salah bunda mengandung. Iya. Salahkan KPU dapil bertukar. Oh. Ha, iko lo, ya. Ah, cubolah jaleh Tampan, ado mukasuik tu. Nah. Belum tahu Malintang. Ah, belum tahu. Anu lah. Bujang Selamat. Bujang Selamat. Ha. Bujang Selamat. Ha. Inyo kan maju jadi caleg. Oh. Ndak tahu dah. Hubungan jo dapil bertukar tadi ya, tu. Jadi, Bujang Selamat ko untuk mendapatkan suaro, mendapatkan massa, inyo bapacaran di urang kampuang sabalah. Oh. Ah, banyak kaya. Oi. Urang kampuang sabalah tu aktivis kelurahan lo. Hah? Massanya banyak. Ah, dibayarlah, diagiahlah sembako, diagiahlah jilbab, dengan harapan pacarnyo ko bisa mancari suaro untuk inyo. Ya, sabanyak mungkin. Sabanyak mungkin. Ya, paham tu, paham tu. Paham kan? Mansogok dah, Bang. Tibo-tibo sajo dapil batuka. Pakai. Barubah. Mintak di bako tu, Lik. Urang kampuang sabalah ko ndak sadapil lai doh. Wajar lai. Paniang Bujang Selamat. Di baa inisiatif Bujang Selamat kini maambiak kebijaksanaan lah, mintak sembako ko, Lik. Yo. Nyo tinggalan se pacar di kampuang sabalah tu. Oh. Hanyo cari se pacar baru yang sadapil dinyo. Oh. Hai. Oh, iko ni satu ni. Partai, namo partai? Partai tambahan. Ah, malang, malang, mujur yang salamat lah. Malang, eh. Bapisah jo pacar lamo. Yo. Oh. Ah, mujur, eh. Dapek baru. Dapek pacar baru. Iyo, namo cari gitu tu mah. Tapi Bandaro, kalau awak mancaliak fenomena, ya. Ya. Partai tambahan pemilu bisuak ko pasti naik. Jadi kudo itam. Kudo itam malah. Partai tambahan ko jadi kudo itam. Iya, iya. Partai yang anti korupsi. Oh. Partai yang anti kolusi. Partai yang berpihak kepada masyarakat banyak. Partai tambahan ko. Oh, iya, partai tambahan ko, ya. Caleg-caleg, ya, urang-urang nan hebat-hebat sajo. Iya. Termasuk Bandaro. Termasuk Bujang Salamat. Ambo itu lah, itu kan mau betul itu Bandaro tadi, ya. Dulu urang kini kalau tampan tahu sifat bini mah. Inyo kan anti partai, anti sogok, anti sagalo macam, anti caleg je. Ya. Tibo-tibo, ado lo Mak Itam ko, iyo kawan lamo je nyo, Mak Itam tu ambo tahu. Ya. Yo kawan lamo keceknyo. Jadi manyoba lo caleg tadi, caleg ko DPR RI keceknyo. Ya. Dari partai tambahan ko. Ah, kalau menurut kito, Bandaro, ya. Bini Malintang ko. Yo, cerito lah, Mak. Bini Malintang ko sabananyo inyo tu cerdasnyo. Yo. Maju tak gentar, membela siapa yang bayar. Ah, siap. Oh. Cerdasnyo. Cerdas. Iyo. Nak membela yang benar lah. Membela siapa yang bayar. Yang bayar. Kini ko, kalau maju tak gentar, membela yang benar, aman sejahtera nagari ko, Malintang. Iya, iya, iya. Tapi maju tak gentar, membela siapa yang bayar, bantuak ikolah kajadiannyo. Iya. Nah, termasuk bini mu ko, ya? Iya. Makonyo Malintang bagabuang dengan partai tambahan. Iya. Partai tambahan tu, ya. Kalau kito caliak, yo, visi dan misinyo, woi, Indonesia banget. Indonesia banget. Iya, iya. Tahu kan? Iya, tahu. Indonesia banget, ya. Indonesia banget. Ya. Banget, ya? Banget, ndak banget doh. Banget. Ah, banget, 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 ya. Pokoknyo, Bandaro, lah begitu banyak partai, ya. Ya. Jadi, yang ikut pemilu bisuak ko, ya. Kalau sakironyo bukan partai tambahan, ya. Kalau indak partai tambahan ko doh, ya, yang menang, ndak akan berubah nagari ko doh. Wih, hebat, hebat. Oh, hebat. Pemimpin-pemimpinnyo pakar-pakar sadonyo. Ya. Iyo, ambo dapek informasi, bara. Indak ado, indak sarjana urang di partai tambahan ko doh. Oh, sarjana tu, ya. Nyo nan kurang ditambah sadonyo, kurang tambah, kurang tambah, kurang tambah. Partai tambahan. Iyo. Partai tambahan. Yo mandanga informasi, mau oke, oke, mau oke, oke urang sinan. Apo persoalan Indonesia kini ko? Iyo. Persoalan pengangguran. Ya. Ditambah je lai. Oh, ditambah je lai. Bandaro. Pokoknyo partai tambahan ko, Bandaro, batu-batu partai yang Indonesia banget. Ya, ya, yang Indonesia tambah. Ambo lah dari tadi lah ko, jo Bandaro baduo mandanga carito Tampan masuak ado kini partai tambahan. Ya. Nan partamo batanyo ka Tampan, nak, di nomor urut bara partai tambahan ko latak di pemilu. Itu tambah lo urut. Masalah ko bana, bini mo tergabuang lo ka dalam tim sukses salah seorang caleg ko. Tambahan ko. Ah, beko jan sio-sio utang tumbuah. Bini mo ko, jan nak ado kojo, nak kojo, eh. Ado kojo untuak labiah, eh. Iyo. Iyo lah batu-batu tadaftar, ya, nomor baranyo. Iyo. Ah, iko, eh, nan batanyo ka Tampan, ya. Nak jan babih-abih ari, wak. Jalan empat, jalan empat. Ya, nak jan babih-abih wakatu, wak. Jadi giko. Namonyo partai tambahan, ya. Artinyo, sesuatu yang berkurang, ya. Ditambah. Ah, ado di partai tambahan. Iya, iya, iya. Sesuatu yang kurang, ado di partai tambahan. Ya. Jadi, kalau Malintang batanyo, partai apa yang paling baik sekarang? Ado di tambahan. Partai tambahan. Iya, partai tambahan. Ya. Kalau Malintang batanyo, nomor urut baranyo di pileg 2024. Nah, iko. Iko. Tambahan ko. Iko persoalannyo. Karano iko partai tambahan, nomor urut emang ndak ado. Ndak ado lah.